Ningsang hta du ai ninghtoi, Light in the Darkness, Sharing God's Love. Hkristu hta tsawra ai hpunau ni, Hkristu hte bung ai anhte a mau nsam a majaw, anhte n ra ai sha gun hpai taw nga ai, li la ai lit ni hpe raw kau lu myit ga law. Karai Kasang anhte hpe jai lang lu na kaja dik ai mahkrung gaw, sawt ai myit n rawng ai lam rai nga ai. Hkristu anhte hpe jaw ya ai Karai Kasang a kasha ni ngu ai mau nsam hpe anhte a makau grup yin hte htoi du na matu, sakse hkam ya na matu yaw shada ai. Mahte a laika daw kaba 5 daw kaji 16 hta, Madu Yesu ning nga tsun da ai. Dai rai nna, masha ni gaw nanhte a kaja ai bungli mu lu nna, sumsing lamu e nga ai nanhte a Kawa hpe shagrau sha lu mu ga, shanhte a man e nanhte a nhtoi hpe htoi du shangun da mu law. Madu Yesu bum ntsa e hkaw tsun ai mungga ni hta na, ajum hte nhtoi ga shadawn gaw, Karai Kasang a salum hpe anhte a makau grup yin na, mungkan masha ni hpang de ndau shabra na kaja dik ai lam rai nga ai. Mahte a laika daw kaba 5 daw kaji 13, 16 hta Yesu tsun ai, nanhte gaw dinghta ga a ajum rai nga myit dai. Dai ajum machyang hkawn mat yang gaw, hpa hta jashum la lu na rai ta? Shinggan hte kabai kau nna, masha ni e kabye kau na hta kaga, hpa asung mi n shan lu ai. Nanhte gaw mungkan a nhtoi rai nga myit dai. Bum ntsa e de ai mare hpe shinggan lu na n rai. Pyengdin hpe shatu nhtawm, mung nbu e tawn da ai gaw kadai n galaw yu ai. Dai rai nna, masha ni gaw nanhte a kaja ai bungli mu lu nna, sumsing lamu e nga ai nanhte a Kawa hpe shagrau sha lu mu ga, shanhte a man e nanhte a nhtoi hpe htoi du shangun da mu law. Ndai ajum hte nhtoi ga shadawn hpe Madu Yesu grai atsam makaba rawng ai hku nna sang la dan ai. Karai Kasang gaw anhte hpe jum sa mari la nna, masha ni hpe galang jaw shangun ai n rai, anhte nang jum rai nga ai da. Anhte hpe gat de, hpayawn de sa mari la nna, shatu shangun ai n rai, anhte nang nhtoi re ai da. Karai Kasang a salum hpe kaga masha ni hpe htawn shalai ai ngu ai gaw, anhte kadai re ai, kaning san ai ngu ai, anhte a mau nsam a daw kyen rai nga ai. Anhte kamsham ai ni gaw hkrai hkrang la nna, kashing shatsawm da hkrum saga ai. Dai majaw, hkrai hkrang la hkrum sai, anhte a sak hkrung prat hku nna, anhte a hkye la Madu a mai kaja dik ai lam hpe sakse hkam ya ra ga ai. Anhte a langai sha re ai myit mada shara gaw Madu Yesu sha rai nga ai. Anhte hpe lam woi ning shawng tai ya ai langai sha re ai wa gaw, chyoi pra ai Wenyi rai nga ai. Anhte gaw nsin a nga sak nga sa lam ni hpe kabai kau nna, Karai Kasang shaga ai nsen hpe na nna, htan ai ni hpe shi a tsawra ai hpe n-gun atsam hte hkaw dan na matu shaga la hkrum saga ai. Anhte a myit mada ai lam hpe makawp maga na matu, sara ninghkring n rai ra ga ai. Kaga masha ni gara hku shadu na, tsun na ngu ai hpe mung, n san na ra ga ai. N hkrit n san ai sha, tsawra lu ga ai. bai nhtang jaw ya na hpe n myit mada ai sha, chyeju ni hpe garan jaw lu ga ai. Na nhtoi hpe kaga masha ni a man hte htoi du shangun u. Nang galaw sa wa ai lam shagu hta Karai Kasang salum hpe dan dawn shangun u. Nang hku nna kaga masha ni Karai Kasang a masat jarit n nga ai, tsawra masat madung lama ai salum de gang dung la nga ai hpe nang mu mada lu na ndai. Sumru akyu hpyi ga. Langai, Madu Yesu a bum ntsa na mungga hpe bai sumru yu ga. Madu Yesu hta shi a marang e nang kadai rai nga ai ngu ai hpe sumru yu u. Nanhte gaw dinghta ga a ajum rai nga myit dai. Dai ajum ahten hkawn mat yang gaw, hpa hta jashum la lu na rai ta? Shinggan de kabai kau nna, masha ni a kabye kau na hta kaga, hpa asung mi n shang lu ai. Nanhte gaw mungkan ga a nhtoi rai nga myit dai. Bum ntsa e de ai mare hpe shinggan lu na n rai. Pyengdin hpe shatu nhtawm, mung nbu e taw da ai gaw kadai n galaw yu ai. Pyengdin shatu hta taw da ai na, dai gaw nta e nga ai ni nlang hte hpe jahtoi ya nga ai. Dai rai nna, masha ni gaw nanhte a kaja ai bungli mu lu nna, sumsing lamu e nga ai nanhte a Kawa hpe shagrau sha mu lu ga. Shanhte a man e nanhte a nhtoi hpe htoi du shangun da mu law. Lahkawng, na nhtoi hpe nang gara hku magap kau, makoi kau nga ai kun? Hkrit san ai myit rawng nga ai kun? Shing n rai, mungkan lam a nga tsat nga sa lam ni hpe gara hku hkan taw nga ai kun? Shut ai lam ni nga yang, aten loi mi la nna, mara tawngban u. Karai Kasang a tsawra mara dat ya ai hpe hkam la u. Masum, na mau ningsam nnan rai nga ai jum hte nhtoi hku nna, sak hkrung nga sa na ngu ai Karai Kasang kaw na n-gun atsam hpe hkam la u. Gara hku matu hkawm sa sakse hkam ai ngu ai hpe mung hpyi u. Hpan jahtum, anhte gaw Karai Kasang hte seng ai lam ni hpe anhte a masin ni hta na langai mi daw jen hku nna sha sawng la chye nga ai. Anhte shani shanang galaw sa nga ai lam ni hpe galai shai dat ya jang, anhte gaw shi hte anhte a lapran e nhpan hkum kau chye nga ai. Dai hku Karai Kasang hpe shinggan kau ai gaw, ndai mungkan a akyu ni hpe htani htana akyu ni hta grau manu shadang ai lachyum rai nga ai. Ndai mungkan e anhte hpe kaga masha ni a mu mada ai mu jawn ni hpe sha anhte manu shadan ai rai yang, anhte gaw Karai Kasang hpe mungkan hte dai a matsa tara a mayam shatai kau ai rai nga ai. Karai Kasang gaw hpa madu re, shi chyu sha hkawhkam re. Anhte a tsawra ai Kawa rai nga ai majaw, anhte a matu kaja dik ai lam ni hpe shi chye dik ai rai nga ai. Karai Kasang hpe anhte a daw jen mi hta sha lawm shangun ai gaw angawk ai lam rai nga ai. Dai majaw, na prat jut shingnaw shagu hta Karai Kasang hpe up hkan shangun u, mungkan a jum hte nhtoi tai u, Karai Kasang hpe nang hku nna dangdawng shangun u, mungkan hpe grau kaja ai de galai shai lu hkra, na sak hkrung prat hpe jai u, na a prat Karai Kasang a chyeju asak hte hpring kabrat dat nga u ga.